tātou whai mai e le sainga. Tātou talo. Ia lava oe le tua le ni tae fou. Tae o mātango fio lo alofa ma lo wanga le leilu mātou ola. Aleluia. Tai ta mai leo leo leonga ma lau pui puinga o lau la vea ina o lau tau singa i lo mātou ola o mātou momoi le nāpo. Aftai le mana o lau toto Iesu ke viso na kava ma sausauina ai mātou tangata o te tono o mātou whale o moenga. Ia le neu e toi tai ei mātou le ni tae au. O mātou maua i le aso fau e whaopopo i aso whai tauina o lo mātou olo. Ai le ngata i leo leo la fau mai a te oe le atua. Mātou tāru ta maa whaaftai. Ia whamunianga i a te mātou umalama lau whanau. Le li ie, le amatanga o reo unanga o le ni aso. Ke au mga aluenga o whaiva matiu te mātou te la lafu atu i la au fio. Wha mole mole ta maa. Tai mai alo mātou wola e lo wanganga pa ia wai leise mea mātou te mawhai. Pe au noa i mātou mawhatasi mai o lo lava anga le atua. Talo tātou maoe le amataina o le au nanga i nene aso. Ia i ume umma le manuia, i ule aso i na wapo. Fo i le viinga i a te oe ta maa o le whatawa atu mau i a te mātou. Lo lava suafa Iesu ke riso le li whaola wole ma mala au atu ai. Amene ma amene. Ia, toi, o whalofa whatalofa atu lau au nanga i le nei tai au. Le Global Kingdom TV, ia mo le tātou porkalami o le malu tai au i le nei aso fau le alofa ma le anga le leo le tātou atua. Whatalofa atu si o tātou atu i pele Samoa. Ia ala whai mai e whanunga le lei, ma le fua mai e le nei tai au fau i le alofa ma le anga le leo le atua. Ia le tātou nunga na maua. Se whai ngā mālolonga while mū ma le manuia i le nā pō o mawai atu ona o le tausinga alo tātou tāpa au sili o le langi. Ia, se fō manuia lau sunga tau ina le nei tai au. Ia, tālofa koi lau sunga mai alo so fō manuia tai le tua leua tātou wheloi whiwhi e nei tai au fōu tai le tua e lana puipuina malana tausinga malana leo ma foi leo to se foi am so mato foi ola to pelo fi ai ia ele o le pano no ia vi ele tu o le tua ia na te avatu le oli e lo loto mo mato loto le te tai mo fai ona tu ina le tu se fano no langa o le tua vi o le tua le oli o le tua tātou te ona mai foi ai o le tua soi fu la pea. Ia. Vai se malulu o le ni tai au. I tono le ni atunu. Oi malulu aso. Malulu. E lungo le ala le anga i mai. Fai si poloka. E vatu fa fautuanga i foi le ni tai au. Tau tua nalo saunga le mu. Au te usu me ni tai au lo sunga toi. E ila le manga tolu i o le mātou whai tu. Nau saula la i le wanoa. Tu mai leo le wanoa whapela, u sawa i lumo la wala.
La wo mai lu. Ai to yo so mai ta vale. Ia. Ele tala e fai o so tato atunu. A wo tu dia lo sa. Amen. Ia. Pa pena fo ne atunu. Ia ko le ama. O le fau tuanga ia la malu taia. A wo ne tu dia lo sa. Langa e tu dia tu lo sa. Ia ele tu sa lo ma fo fa, mal ma fo fa o le se taman. Ia mene. Tau tua nalu sa nga le mu i taia uma. Leo swa e fo i fai mga luenga o le ni aso. Ia, fai mali. Fai mali lo sa i uma le ala. A fai wato ai la usu. Ia, fai mali a ua ne a vele mo e umi. Se tu lo le fa fo mai so tatu tunu. Ia maala e so na alu ai la ta mali. Ia ni te iwo o se tulang fale tonu va ia le tene o fala la vete ta vale so ta to tunu ia a fu ia i Samoa e luas fu maila tolu lima maila sulu lima maila maila fa tulang ai ai ala vevera ta vale maila ia e la vea le ama Vale o so ia langa ta to e ile mo to we le fa tulang ai o ne se la maila ia o Samoa. Ia, e fuli me au. Nang foi ele ingi me vanga o camera e fu. Le fa pi a wala nei ni sin. Ia Samoa na le ai se longa e mo le le. Ia fa to a mo foi le o so na alu ia tulang fa pena. Ia, e va to e fa fa tuanga so ta to nu. Tau tu na sa ngale mo le ngata ile o lo ia nei fa na wi malo longa. Ia o onga ile nei vai tau. Ia to e paunir vai aso. O marolonga whanau Samoa, ia. O Samoa te Samoa? Ai, sa ngale mua so tato tunu, walong whanau, au whia ngai ma marolonga. Nanga, ai, se whala blavi tau ta vale le aso na nafi, te le lopo nafi po talatua nafi. E toi titi lava o le ta vale tono mauta se tasi o ainga. Ia, ina ia, ele mai loa po le ase mafuanga, ia, tasi ale tulanga ia, o le sawa sawa. Ia, inei pe, inei atunu. Ia fatulanga ina mai le pena a ova foi o sala tulanga fa pena o tato so tato nu ia ele ai ni tulanga fa pena e te tau lava la ona ia ile saunga le mu ave mal fautauta pa mai le tala masani ai so tato nu sa mo e te oti lo sa ia te saunga le mu lo fautauta ia o tele lava na li liu le to tele ia te fautauta lo sa e te ia ele ala fai mai foi le ni tai au fi au mga duenga e mo mole te foi fa talofa fa malo ia te la to la mala fai unga duenga sa fi nga ia ile na pon po ia o leo ta pena foi le toi foi atu ia inga tau tu na ai la ngona le vai vai o lo tino va ai sa ui puti va ai sa ui puti la ngore o le porkala le malu tai au o na wo umma fi au mga duenga ona po o la ngona foi la le tino le vai vai ai ese le manai pe a fa tau sa i puti mo sa san wis e tau sa mi lungo le ala ai o e nga ia tu le moto e fai se malo longa ia o la tau foi o fa peona nga i nga duenga le neas a toi ia tau foi na fa tau se malu tai e te tau ona i se malu tai a matai fe mo nga duenga fai mele por kalamia le la forta le ni tai ai alu atu lungo lau o la yellow morning tea tai uma ai e te fia e te us ai alu atu lungo lau le isa morning tea ke ia le waika o le mea na fe mai e se le fia ma le oti le anga le fia e alu muta a le oli mai le atua e tu mau ia te oe whawawau ole me puna i te tonu e puna i tonu le oli amene a fia ia pe fai sisen vale o le keimi o fia e o le keimi o le fia le a mau se mea pe tauini o fuanga se mea ia o fia ia uma foi uma ai oli o le fu o le ngapa ia e punga e gogo ia so uma vivia le ia o le tulanga na e te tau lava ona tole oli te tono lo loto ia
langa ole oli e mai le tua Ole fua le nganga pa Hallelujah. Hallelujah ia le tua fatalo fatu so tato ainga va pena mafuta mai le nita yao ia fatalo fatu le sunga ya mau vitre ole sunga fa ferenga ia le tua fatalo fatu le uso ya Ivan ia manuia fe au manga luenga e usua i fo i le nai tu le ne tu no ia tau tu na lo sa nga le muso pai fai malia la renta ole uso ya ai vene ilta vale mo lunga na na fe lo ai ia tama vuila ia le tu om fai melita la fai ta vale mtanga luenga sa mo pa ia se o moi mis ele le ia sa ele la ngona ale fai atu fo tuanga la pokala ave le mulosa alo ese mo la itia au ne misi o mo la po ya fatalo fatu o le boto tele la to mafuta mai le sunga ya fa unga seve o malo pas ya malo so fo manuel le tua fatalo fatu ya Julieta te uli ya so fo manuel le nita ya fo le tua matalo fatu le kapten el por kalame ai maini fatu ya ngalo se mis le tua se fo manuia ya te fatu le nita ya le fatu ya por sunga ya ngale le ya ngalofa ya le tua fatalo fatu le nita ya lo por kalame o le malu tayao tato mafuta mai le nita ya ele le ya lo fa longo mai matato mafuta fatas ia vai mo sa malu tayao tato winu ti fatas ele le ya tato winu ti fatas na le wo winsa ga ko o le wo malulu o faia si malulu o le ne tunu ele faia ya la se fie poto se tu lo ia tu ma tu la ni me sa mo so le ka oi to tawa na fata o le basta le fa no nge ta wo ye ke mai oi ia la tu me ta o ni si le bon o ta hata na fana na wi ne ia ese mai fu le ya ma to fai malanga mai fata o le malu tao ia ma ai ni o fu ma fana se tele le sunga ya leone ta vai ia fata lo fatu le sofa man malo ta to li o Yesu Kristo se fu manuia se ia le sunga ya Andrew ta tono na wo ilungo le ala ni tao ia o le sunga ya Andrew e faisina ta ilo fo i renta pe tu sa maloli e fa fo le sunga ya Andrew ni tao e fai o le la po o le umi ia tamala ia fai le tala ave loli sa mo yo ka ko le fa ka fo ka va no ka ko le fa ka fo ka va le la tamala pe le nuora wala ia fai ma dia lo sa tau tu ana Yesu ke viso na te alo ma oe au ala mani a viale te leo la loli e ngalo ai lo lo fai ta ia manuia fe au manga ruenga uso le ni ta me kasi nga misi ia fatalo fatu le moto fianga fatasi mai le faltua ya naia ia so fo manuia faltua ni ta ia ia le ta tonu manuia oe masia fanau le nia so fo fa manuia tu le tua i faiva manga ruenga le nia so lo manuia le sunga toina ia fatalo fatu le faltua ya ana iAKOPO fa taile mafuta mai le tua o le fai mai le sunga ya entu o ma sani le sunga le toina i omo la wala o te le lola po le mala le sunga ya entu ya oe kai ka ke le ave loli o le toina na avitaxi sa mo mala mo ya ta ma oi ya ka ko mala ko mai fa ko na ko patalo fatu ya lepat ti la ulu so fo manuia le nei tau ni o tato pokalame o le malu tau na tato mafuta ile nei so fo le lofa maleanga le lei o tato tua tai mai lo to so fu io mo so mato wola fo ia le amata ina fe o manga ruenga o le nei aso ia mai pon polo so mato ina ia le tua mata mo fiel po ia ia ana
Vai ko se fa malu stilo ia pulo mar pankike na malu. Pulo pankike aku pankike ia ole tulanga nei tu no fa taua le malu tao nei tu no ono le malu ru fa ia si malu ru ni si la tau su mai fo ni tao o lo ia ni pine lanu moli le si pito o i manwewa e fallinga mai o se ta vale na alu aso ala po moli ia a tonu le vai o la ngona ile fia moe ia por sao fo ia o no le nei tu no le tele o nai tu pulanga ia e le tele nai tu pulanga fa milita vale ma le o le ato ia peja e tu ua ia isi na fautuanga i tafa ia mo tatou uma mai se ni pata wa le we ta ua le tulanga le ua te pe meio ta vale la vea o se fautuanga la mo tatou uma foi ile season le anga o le atu nu tatou no fo i mau feo i ka vale se a koe vai ni ainga koe savali o falolo pe savali shopi mele o ia fia o falolo ku sa pe ku mai o le siku wala le o sorga ka kor ka vale alu ia ko le lifestyle le o pick up na yo ta sa mo hol pe o skai fa paran ia le o so ko me ia ku o le mai fam susu ko me mai ia va pe o sa mo ia foi le savali ia lo lo na le fautuanga foi le ka pe o me o sa mo ke le o ka vale la vea le ke malanga mai ka mai wa le ama foi nga au wala so le ke sa o ia wa yo ke o la vea wa ole patalo ko mai le faltua ia nei vai mai me silia lo te oli te vai a tolo manuia papa ia olo manuia le sunga toina nei ole tomato ina li papa le ole koi poi ole fai mai e fatua ia ana ia ko fai mai ma sani ale sunga toina no fuanga malolo e taxi sa mo fa mate o feni no fuanga ma sani no malolo e se pa o mo pa kala ne o fautuanga le la su e ben mera ele ai ma si sa fe au mera ko ole ka kana mo ni fautuanga dia ngala su e meri e sa on fatua ia ngalo mai va ai avita vale na la vivia pero avita vale overstay ana ole wina o la se fautuanga voi le ta ole o ngo le season ni u ka ko ia so e kaunga awea uma tangata wa ai le lau ka wali ia le wa ai ave siaki le pepa wa ai ta ofi ia malesi me wa ai pa wa kele o kaka mangkor season ni le sula wala si vai nga aisa ava pera ke lo ku e la mole o pa o pe po o pero no ko ka ofia me kwala si se ko ka vale ku so me manga ka uva ele season ni o ka ko ye manaya wa ai le lo ka vale ka ofi o pa o moli o me manga ka uma awe ia ta to le no fo ye to no ne nga le ka ko feo i ka vale manaya awo kilo ko lo po o ia pa sui o pa langa le su le kau ai ka fia ko ka vale ia e o inga foi ia o me o que fia fa so ko le ia ma foi le pepa foi le pepa ele ia le lavea pe so se si sa le kilo ko le pepa tawa ia pe le me ko pu sa le o pepa ai fa pela skinny esa ole leo ki kilo ko e expire o pepo ole o nga mo ta to season ni ma season ni leo su ai le pa o ai ka off me manga ave le ka va shaki ai le fa pe ole le nga ro so ai to no se ko ma e no ma sa wa fa pe nga
Whako ai ke i au a ku pomori. La kunga ki la kunga la ole. Mana ia fautuanga. Ole fui fa manatu mai le sunga fatonu. Ole tatu au nang. Mai ma ai swa u ngalo. Nia. Mai swa u ngalo. Me uma. Ole fai mai le fatua ia ngalo. Vai atu masani le sunga to ina fa ipa. Le lopo ile ma fu ai una la mole pa ua toin. Elea, ele nga. Langa mea ngai fai street kids. Ia o taimi foi ave taxi la ngalita la no mai le vai ngai le taimi ave taxi. Ona o le we fautua mai nei le tūlanga o le la mole o pa. Ia e te ro toi fai al tūlanga le o fa ipa ua. A le te lava lo si la fia i le la mole o pa u le tu atu le tu. Fa tu ro tu o le sta vale. Kusa ole fautuanga me le fa poi. Ia wa le se kanga hoi le fa pera fa I pa u le so ako. Ele fa pera lifestyle o iskaka. Ia nga o tu pulanga tala vo la ke fai me nga. Ka ko le o maku hoi ma. Ko fai fa o fa. Amen. Se cara fa kai ia fa pe ke ku o le loko aki kilo me ku o le loko aki kilo ko fai fe aula I fa ia. O le ma no ia fa manatu mai le vai o ka ko mako. Pa manatu mai el fatua ia leone tapu vai. O nei ni tunu. Ia tala no atu o nei New Zealand. E ele meta o black ice. O ina e tele na tupu ai fa la lave te vali. O le tulanga le o le black ice. E le mai loa e lau bava ai ma lau silsila sa mo i lungo le ala. Ai te te ia i lau fiu ta au fi lau ta vali. O ma se. Po le ale le le o pa ua sawa e maua le tamba lea. E tau le ai se senga le black ice i nei New Zealand. Ma ili ma tulanga whape na ma ai so tātou atunu. Po le ale mafia fia o palai o pau se tulou. A maua le tama na la sawa ro tāpali. Te fiu e tāufi. E te fiu e whavasenga. E mele tā ua le fautuanga lau maru tai au. E le nei tai au. Tau tua nā lo saunga le mu. Ia, whatalo what foi seo ta mā, ma seo tina. Ia, seo mātua ingo mawhata mai Samoa. Ia, manuia, whiau mga ruenga o le ni aso. Ia, pawhtai entu. Ia, ele ai o le whamore Samoa. Au le o nanga. O le malu tai au, ale klopo kintam le nei wa pautua atuma. Au nātu lo taupa ia ma le mamalu. Ia le atua uso whaafitai le mafuta mai. Anga le atu le atua. O le si mea pa le awai. O le tausia le o le sau ai le. I lungo la wala. Kasi ia a misa sisingi. A pape leke malango I lungo la wala ki loko I lima so. So e ka ua wha mga kuma ia oe o le sule o wala o le o le winter e ka wanga e alu a lima so. Moro saunga le mu. E oe ke ai pole le lima so. Ia alau ki alau e alu fiku se furu. Me ka pena kau sisi alu sao le whaatula mainga le ka mua inu le. Manea. Area malea, area ke malanga. It's fa kuanga mo tato uma. Manea fautuanga. Ono ne ia tunu. Le ne tunu New Zealand. Ia kei lo foi fa penani se tunu te tele. Ono ia mai la whaatula ngaina. Ia. Mai la whaatula ngaina. O lea mga ala, ma lea mga ala. Lunga fo I au wala sawa. Fa ingoa ia mo tau wei au wala sawa. Ia awala ese foi mai lai lunga na awala e mai tana le sto ina tua lunga la hatau ele Uske sko inga po ia tua I fra punna fa pasal solo tua ia antu ia vi ele tua va fetai wei alu ese mai male tulanga na le taxi Samoa after ile wa sa foi nei sui foi tulanga o le site fe wa ia wa o tama le leia ia sa o tala le silo matu le lilo entu o te lea swinga o le to e avita vale la te tiro avita vale la fo sa o la kala fa fi wa ko ya ro leo ele o le fa mai le sunga fa tonu o sa le aula
Ola ye le freeway. Oh. Ya ayo no pi o nga vanga le kami le va le lava. Le ma fu ayo no freeway. Ayo la tato se tato fatunga. Ya, to tali mai foi le fa wo tato o nang. Ele nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Lue mai. Yeah. Lue mai. Fa lusi mai. Le nei tai au. Ia matau mafa sa uti. Yeah. Happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love.
so mai me a fia i le tua. So mai me a fia i le tua. So mai me a fia i le tua. So mai mo Yesu fia i le tua. Bese mai me a fia i le tua. Bese mai me a fia i le tua. Bese mai me a fia i le tua. Bese mai mo Yesu fia i le tua. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, the church is on fire. We don't need the devil is a liar. Hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey you, Jesus is the way. Hallelujah. Viene tua, ia mas pate viene tua neta yao. Hallelujah. Hallelujah. Viene li, ia. Ai le matango fio sa se tatou a inga le neta yao. Le siva mai lunga le penga te fai langi. Faalinga, fōlinga wa aia nā o le alofa o le tua lo to soifua e le ngata i lea so mātou ola. Sila mai fōi so tātou atu nuu le sa ato le sunga le taxi laso. Ia olona mata lava lea. Ia, se uma wha umatu. Mata ngō fie, bi ia le tua le neita iau. Ia, ngalo wha malulu atu. I moli mana o foi na moli mai ai ma na o mai so tātou a inga le ni tai o le sunga to ina e lo ato tole malo so le tino lo ye le vai fa pipi e o le fa ingoa e ni so to tele ia o vai computer o le talale a le si to ina na ia wa e le vai computer le ia pa malo lu ato se tātou a inga o le fa e ona tu la ia tu dunga le sunga to ina e fa tino tanga o le bese le ni tai e uilea, ia, a whai au maua le tātou oli mai le tua, mai le tala o se fia i nā pesa ia, toi mai tase se pate vi ia le tua le nei tai au, hallelujah, ia, io e sia, patalofa te whatua nei tai au, o le nā alu le sunga le to ina i le tauwanga siva. Ia, o le whailonga lea na maua mai le tauwanga na rua sunga to ina. O lana mata te o tau liuri lea peta. O sea to e whaonga le sunga to ina. O na o sui foi le o langa. Sui foi le soi fuanga o e le sunga to ina. O leo o siva ia Yesu. E lo to e siva le siva nana e wa aia i sa mo ia so ia. Pawar le ku maua makare mo sa mo sa. O ta pena tātou o nanga, tātou por kalame o le malu tai au. O la foi, o le maua longo mai e sunga to ina, o le masina fau. Pe au le ola man malo si, fa peo le sa ta ma to ina. Ia. O le a iele tātou whailonga whapitoa. Ai tuina atu le tātou atunu. E fai mai sau solo. Fai mai sau solo e whatatau le tama. Ona meli mai leo lau solo i lunga le tātou upenga ta whailangi. Po lunga le messenger i le sunga le whatonu. Ia ona mātou tō lau ina atu lea. Ua iei foi whaamasino whapitoa. Nā te whaamasino ina le solo e tūlanga mua. E le ta ua atua la le whailonga. Nei te ua whai maavenga lo mafa le. Ai, o le solo e manu malo, ia, tu mai malau numero, e vili atu ai, ia ona e suma i le matu lau whailonga, lau sunga toini. O le avano le lei fo i lea, ia whai o ia, ta maiti ia, tu pulanga, o le fia whai se solo mo la tau ta ma, ia, whai mai la le solo le lei ia mo, whai se solo ma na ia, wha ta tau lea lofa o lea tua siau ta ma, o le lua mafutanga ma siau ta ma, ia o lea fo i le ngā luenga siau ta ma, na whai a ia te oi, ia, i le vā fo i wha le uru ngā li, whai mai le tina le solo, ai wana i whai a mai se ta ma se solo, mātou te ilo le lei a le solo e whai le ta ma, mātou te ilo le lei fo i le solo e whai mai le tina ma le tamaititi, o le tawanga le nei,
o le solo solo fa'aleagaga ia mo tina ia malo ma fanau alo sunga toi ia malai te le se avano le leila lea o ia iloa ai le alofa o le atali o le afafine i lona tamā ia le gata i lea ia o le tautoga fo'i e ala le toina pea mai le mafutaga pe alofa i luga o le upu pe alofa i le fa'atino ia e li tatonuga o lena o le tatou taimi ala suga toina ia ai o nau o mae'a lau maluta e fa'aletino e ala lea i lau i pukofe lau ti maino koko Samoa lau mori ia masina sanuisi e salani ai e ia li tatonuga o Samoa lava ia i matua o le kama ma'alili a o le po pei o le kama le fa'imele kalakoiga ma le lomakua se fa'avevela mai kakokauga gagakoe kama ngai ko'a ia le moa ia ia li tatonuga o nau o mae'atali le sua na fo wa mata fe au manga luenga i so tato tunu e le ngata fo ile nei fo nei atunu i fa na ya o nga lau to e amtalia o ia a to fia o tasi to le va na le pe una e ta ua le vai ile ta wanga le ta una fa mala le fo ia condition ele fa tanga ina ia ni tama na tina pai la tu solo ma fa na fo ia le wingo le nga sa tama so ga ko kilo ko le va ai ko le tina ma la to ma tanga ma ma la to ai nga ia matama ia fai sa solo po tama le ia po tama le e sa to you fai mai tina hoi le nga sa tama ia aua kausawa le talia ia ni hoi le ni solo tama ke o ko solo mai ala ko ala e lo le ia wa le la fo mai lunga le messenger o lunga le meli le au nanga Global Kingdom TV ia ona to lau atu leo tatou solo i se tasi fo i se isi tae au le tatou po kalame malu tae au ia ona whailo atu lo leo le solo manu malo o le solo la man malo ta vanga ia o le tinanga la ma fai poipo o ia le whailo nganda ia ahora tatou lo le me ai faleanganga ala tatou wo me ai faleanganga ni ta po le tatou malu ta au faleanganga mana tole malu ta au na tapena ai po le famalosi ale tatou apa au tala le ni aso me ia faia me sa ia faia me sa fe lava le me te ai mana tua ia faia me sa nai vai dunga le tatou penga te failangi nai le apa au tala le aso ni nai tu faitau ai fai mai ia fai ale mea sa o le mana ia o le tangata na matua i fai le soifuanga ma le larolangi o tuina naunga le whaalongo ma le ustai ai loa salamo ai mai ua uloa e le mea na fai loa mea sa a lea la tatou fai taura le tusi o le tai au ia ona o le iAKOPO mua alona fai upo sfulu ma le tolu pangata sfulu ma lima o le tatou mea i whaleanganga na po le tatou malu tae au whaleanganga na i le ni tae au ia tai ai fo i whia mga luenga o le ni aso ia ala tatou whaitau a wha soina se tasi au o le whaapea ua wha soina au mai le atua aua e le mawhai o na wha soina o le atua i mea leanga e le wha tu foi o ia i se tasi a ua taitasi ma whao soina pe ato sina ma mai leia i lona lava tuina nau pe a tole tuina nau ona whanau mai ai lea o le angasala a matua le angasala ona whanaua mai ai lea o le oti amene ia le tua o le tatou whamalosi po le tatou malu tae whaleanganga na a matai whaiva ma tiute o le nei aso i le paia mawalunga o se o tatou atunu whai mai le apau le tala lei ia whaia le mea sa
A whai mai tātou morning breakfast le ne tai au. Whai mai. A whaososoina oe ma tātou. Aua nei whapea i fo whaososoina fo i tātou e le atua. Amen. Wan tele nao tangata. E whtaia i whaososonga, ia. Le ngata i leo tonu o ngā luenga, so se mea lama e te alua. E tele i o whaososonga whea ngai ma whtaia i maui. E eila le tala e maa ne i manatu maa le to tele ma whapea i whaososo mai fo ia o e le atua. Ma nino le upo le atua le ni tai au. E le whaososoina tātou e le atua. E le mawhai e le atua na i e whaososoina tātou le me le anga ai. Nanga o le atua alofa. E le whaososoina e le atua se tangata po se tasi al pale ali o na ngā luenga i se mea le anga. Ai whai mai e tofo ina oe e le atua. E tofo ina oe e le atua. Pe i mea e te lavatia o onu. E le mawhai fu ona tofo e le atua i se mea ilo e le atua e te le mawhai ona whatino. E tofo o e le atua i le mea te ngā whatia. Tātou whamaloso le ni tai au. Mei a whaososoina oe, aone e whapea ifo i loto o whaososoina aku e le atua. Amen. E tele nao tātou. Ia, oa mai le ngā luenga, oa mai le tiute malau whaiva o le tautua i le ainga. Oa mai le aonga tamaiti, ia oa mai fo e tono le nuu, oa mai tono le kalesia, ia oa mai so se whalaputupotonga lava lo eia. O lo o tele ni whaososonga o lo whea ngai maoi. Ia i te tonunga la purkalami tele i o whaososonga. Ai mana tua, e iei foi ma le taimi, o nai tofo o e le atua. Pe te whaia le mea lea, pe te le whaia le mea lea. Au le upu o le tusi, whai mai a tō le tu ina nau. O na whanau leo o le angsala. Mana tua, a tō le tu ina nau. Tu lou ane whaafonga mai so tātou atunu. Mo tala noa le upu, tala noa le awhionga le atua i le upu tō. A tō. E leia se isi o tangata e awe i le tō o na o le tina. A tō le tina te tu lou ua fula pe la po o le manawa. Tu lou, aisea, langa laua i le tamaititi tu tonu o lone manawa. O laua tupu le tamaititi tu tonu. I le iwa maasina o le tina. O inana ta pena i le atua e whanau e le tina. Whanau e le tina i le o loa ta aua mai le atua por whamunianga mai le atua. A whamele tala le tusi. A tōla le tu ina nau. O na whanau leo le angsala. O le ala le tu ina nau. Me whatou sina o le lalolanga. Me whatou sina o tu ina nanga o le mea le te vai atuai. Sua mali o le lalolangi. Ma tala e whaase ina ai lau whaalongo. Tamalade, e whaaputuputu. A oro le taimi o le mawhai lava e oe ona tataki. E tangono, o le taimi te tangoi. Whanau e lore angsala. Whanau e lore angsala. O le taimi e whaatuputupula ia ai le mea leo e whaia. Le whai mai e a matua le angasala. Ona whanau leo le oti. Whela e whanau mai le oti. E whaoso soina i le te apolo le tangata o whaia se mea leanga. Vai, pule ai le ola. Pule ai le ola. Tulanga whapena. Ele ngata ina tala noa le upo le atua e le oti whale tino. Ai tala noa e le oti whale angama. Langa iei tātou savavali le upo le atua e pe tai o tele whaososonga. Le malau po whele me te suru iai. Le se te fisili atu iai. Se malau whai unga whai. O whela o ele la oti. Antoi. Oti loa nganga. Mana tua le tala Iesu na whai le tasi soko. Tō le tangata oti e tanu e tangata oti. A fesili, whawhiwhea na tanu e le oti tangata oti. Whawhiwhea na tanu e tangata le whai me Iesu e tanu e tangata oti. O le oti na tala noa Iesu ina. O le oti o le anganga. Au tātou, au tau, man tangata o ta ua kevisiano matalia Iesu. Whaola ina le anganga. Ioro tala noa e le upo le tua. Mana tua sa moa le tunu pele. O le whamalosi whale anganga po lau malu tae au le ne aso. Alu ese mai whaososonga. Alu ese mai whaososonga. A ia mata ala. Mana tua le urua i tangata. Amen. Na pa ua le urua i tangata o na le malosi o le whaososonga.
ma lele o le mea na suru iai. Po le afo i le tele o whaososonga na alu ma whitaiai ma le tina ia hana. E le i alu ai hana e suru i se lonto o lua po se tasi. Na suru la hana i le atua. La afo i le malu si anga le whaososonga le whato sina. Na tupu le tamaitito Josefa. E le i maa lo ai le whaososonga na ia Josefa. Ona na matau Josefa i le atua. A o le tofutofonga la na tofutofo i le atua a pele amu. Na whai le atua a pele amu ave la lua tali i ose le taulanga. Na wa ai le atua. Pe moni a le whaatua tua o le to ino a pele amu. Pe moni le tali tonu a pele amu ia te ia. Ai le ngata i le nā. O atu a pele amu le nuu na whai atu le atua e latu iai. E alu iai. Ai laku a pele amu e lengi me ai. Tofo ina e le atua. Po fea e tu ai a pele amu. Pe fai tio Abrahamo i le atua i le ai o se mea ai. Pe savali Abrahamo e su e se mea ai. Fea. Na alua Abrahamo e su e le mea ai au noa ma se upu e tali atua i le atua. Na pase i nasu enga Abrahamo po toftofonga na tu i Abrahamo. Leiti oa a fai ngore to ina. O le tamao leo fatua tua. O le tangata savali le fatua tua. E ele ta tolunga fa pena o sa moa le atunu peli. Fa pena i tato uma. Tato te mawhaia mea uma. I le whaatasi mai o le atua. A tātou wha moe le atua. E tātou nunga e le ai. Uma le malosi o le whaososonga. Tātou te le whaia ina ai. Nanga i sea. Leanga nau o taula lo sa i le atua. Nau o tai tama Iesu ia te oe. Ia so uma lo so i fua mono tātou ora. Te le whawhita auri. Te le whaososonga o le awhitaia i tātou. Leanga o lo talia o Iesu. Ona e sa auni i ne te sa vali. I le tele o whawhita auri ma puponga. E te le talia file mu Iesu, ato e te le talia nofo Iesu, langa e te le whawhita auni, o i nai tofutofo ai oe, e te tau fo i lai whaososonga, e te tau fo i lai whaososonga, o a whaososonga, lungo la uala, tono la inga, o mafutanga e te alu ai, so se mea, o tala tangata e whai mai, ia o me tu ai eilo i ngoe au noa ma se mea na e whaia, ai a lava lo whaatua ma lo tali tonu, Fai mele upo le tua, e sili atu le malosi o leo lo i tonu ia te oe. Nai lo le ali o le nei la lang. Ia, o se fa malosi le mo tātou le nei tai au sa mole atu nupeni, ala atu ina atu le sunga to ina mo sana wha popu. Ia o na wha mae a ile o le tātou malu tai au, po le morning breakfast i le nei tai au. Ia, tai vai. A ta mo fia na wa le wha soa nei tai au, i le tātou tusi ia. Pau o le mea o le matoa i manino le lei mai. I pēa whaitau nei whai mua mua, mai whape. A wha oso soina se tasi. Aua le wha pēa. O a wha oso soina au mai le atua. Ne mumole i a kako malamala mai. A wha oso soina oe. O saskoina mea. Toi le wha soso oe ke kanganga o i se mea. Wha so inga oe roi lea i le mea o le logo ai kui mea koe kai te mo mea o tuina nau mea whapena ko singa ai langa le mensen mai i whaipule o le tuina nau e tō sina ai e mai lei e oe e ala i lau ai e mwhai o na tō sina ai lau ai ia ma avea hoi lele o se tuina nau lo ai lea mea ia ngā whaososoina rolea oe o lesi vaena lua e le whaososoina i tātou e le atua o le ngā ruenga rea sakangi le whai o le ngā ruenga rea le sakangi le whai ngi raurangi taimine o le whaososo tangata kako uma ia ngā kene mo kako Inga ia kako mala mai. Mua e le whaososoina tātou e le tue se mea. Se mea le anga. Mai le o se anga waa le o le tua le tātou o unga i. Nga ke whaia se mea whapea e whaososo ia tātou i ni mea le anga. Ai e iei le mea whaia le tua pefo na sauno atu ia le uso ia wai. E tofo tātou e le tua. E tofo tātou e lea tua, i se mea. E se mea reini tofo tātou e lea tua, e so e lea tua,
lo whatuatua, mara tātou whatuatua. Pau wanga, e whekau le whio pa ia le tua, e ke fi, e uma. Ke le kau i se upu whapea o na whao sosoina le tua o ai. Le ai. Le anga e le o se anga waa ngā o le tua pa ia le kau ke au onga i e. Ai ngā ke kofo kako, i se mea, e so e po whio i ero kako whakopua. Pe o kako o a kaula kuru kako whakopua ia i a pele ai. Kai peila ole mau lea. Mangingo i ole mau lea. Mo kako uma. Whea rai ke alu i ai. Oe ke msiano mara tangata whatutua. Ia maletino ke riso. Ia eilo. E le whaoso so inga oe. E le tua. Whea me ke alu i ai. Pe ke alu kāwane, pe ke alu ki whaakau, pe ke alu shopi. Whea lama me ke alu i ai. Ia e maho whaulele. Kako uma, e le whaoso soina i tātou e tātou atu. Amen. Ai aluaku loa e whanongu oso mai mea o whaoso oso i se mea. Kai pe whaoso mai mea o le ika. Ia o ngā oi, o mea uma mea le anga. O le whaikala, o le murilua, o le ika fua i le si tangata. O le akanga le whasio tangata, o lo wika i lo uso. Ia o onga a Iesu. Pau are mea e whai e le tūna te tofo ina alo tātou whatuatua. Po whea o i ero kako whakopo. Wai whare kalani ma whamakala ku e vai. Ia Aperam. A kofo e lea kua Aperam. A kofo e longa kari. Onga o Aperam e pele ia longa kari. Wai pele ai. Le ngor kama nga fola mai e le kua ia ia. Ore makua pele ala o isa ako i le loko o koi. E mo i le nga whangau le si o nga kari i a akara. Ai le kusa mai kama le. Ai sea, le ngor kama le nga fola mai e le kua ia ia. Kama o le fola nga isa ako. Ale wa mai. Ai ko fa mai le kua wa ko e o se ko ka langa si. O le wa mai. O le wa mau ala kali kama le fola mai. O fola mai ala o. E se wai na fola mai o varsu o ka usanga fa ko fa ngau le kali se lau ka usanga ko i. Ai iva spul ka usanga lo maku. Se wai lai. O mi o fa kali o apel amori. Il fola ngale. Ale wa mai le kali. Ale ko mai le tua. Au mai la ka manga mai o si mai ka ulanga i ke. Lo wakali pele e ko kasi. E o si mai ka ulanga i. Na ko mala markana. Ko mala markana. Le test le nga fai i le ko ya per po feo i no fa ko. Le nga pasi test. Hele i whapea ngā whawhia kako. O le kanga o le tu, e kei mi su e mai kako e le kua. Testa i kako e le kua. Po whea i o kako loko. Se mea o le pele i a kako. E wha mai ave mara ngā mea. Ave i mara. Ia ole mea le pele i a oe. A leo o whamela ngā pa ia ave i a masinga ainga. Ave ia masinga ki ngā. Ave ia masinga kamahar ngā pelaui. Ave ia masinga ki ngā refa ko mai Samoa ia. Ia ofu ngā ngafu ko mai si ainga ave umai o lava ngā. Whapengare tua. Oi isi ka ngā karenga ngā alau e le kuar mea o le test whapenga. I rongo whakoku o yoku. Ngā lau e le kua sakangi e avi e yoku. E rei whapea ngā wakule kuar ki. Kau o ronga ola. Au an kero kea. I ala kurum sakangi mo kwa i whai mariki. E whiu e whai e lewa e se e whakoku o yoku mai ai owa le aku. Nā mai whai lai e i. O ke a vere kana le a makanga le uru e kamaka. Nā ngā le whai mai a kōrea. Le tu ina nau.
ua whāngau mai le oki apa. Whanau lang sala. Whanau lang sala. Tō, oe vai, o le process le mea. Pea kakau, pea tatou oho le tulou, i le whine tō. A ka kikino mere ringa mau ai le urua i tangata. A kama e. Ma fua mai sea. Leanga ua kuinga ngau i le la au. O le si mea le kupo ai le rumari. Ia whaku au ke lua laka i o la au. Ai whamakala mai le kuspa ia. Ia rau kuku oi e mai ka whakafu. Lai karakana hoa maranga. O ngā la lenga se. O ngā lenga whaau so i saka. O whaau so i ngā. O le arana mea ngā kupu oi. O i renga a maka mai ai mea. A maka mai ai o i te. Whaau so i saka ngi le uru i ka. Ko lole. O makua lole. La hoi sa o pas. O le whaau so i na. Kua mai. Tōru tu ina nau. Ia. Whanau lang sala, makua lang sala, whanau leo leo. Ia, na ngā la. Wai vai la i. O lea o i. O i le mele. O le kuinga ngau mare wa ai le mele. Lea lau whangau me lo lang sala. Inga ua ai fua lea. Lea lau ua ngasala loa kama e. A le wa o le wha i unga kalpa mai a. Ua makua. Makua lo le msala. Whanga mai lo le oki. Ai maka mai i mele le whao so. Kuinga ngau wa ai whai. Ai uang kango ai. Whanga mai lo le i o le msala. O ngā le whanga o le msala. Mai le ulo tangata mai le amakanga. Maua lo le msala. Ia ola le le msala. Se ia o ale msala inga makua. Avero pu. Ai ka whakaila i le tatou ali i o Iesu Keriso. O ia le ngā whio mai. Sau ngia le wala. Inga ia kako le oki e. Ma ia kere kana le. Ai le wau kikilo i le kana le. Maka mai ai o. Maka i le mea kau o le whao soso. Tenga whao soso ina i le urua i tangata. Maua lo le mea ka o le sala. Ola mai e lole yo a kamu ma ema. O e unga makua le sala. Unga makua. Ua makua. Ia ngai lole yo. Ai lole loki. Wai le kala. Kako kilo i. Pe ungi upu wha perfetanga. Wanga le upu i. Pe kako kilo me ngā maka mai e. Ia e whawhakaina i e tatou ali i o Iesu Keriso. O ia rana ngā, renga sau e osi kauranga. Mo le mea rana. Pe o le mea ne. Mafua mai lai tua i le kaimi ngā sala i le urua i tanga. Ia ma whangau mai e le mea ka o le oki kingo. Renga ka ngā oki whalea nganga, ia e koe oki me kingo. Inga ua makua ngā ola i le ngā sala i ngā whia sepuru au ngā kupulanga. Ia ngā lua e unga oki. Ia a le whasosolo mai a whawhonga le tua. Ia se o mangia unga kulanga ka pui. Ia pe se au lea koe ka pupoko. Wai tatou tau, ia le tua ni tai au. Ia le tua. Mo le atu le whaftai tele se tatou ainga ma whuka mai le nei aso. Le nei fo i tai au le ala tatou pokalame le malu tai au. Talu ai o le whawhasilia le tina po whatua i a leone. Po le ale se senga o le whaososonga ma le toftofonga. O le whaososonga o le mea lea lea li o le lalangi. E whai a te oi. A o le toftofonga o le mea lea lea tua po ngā ruanga lea tua. E tofo ai lo whaatua tua. E tofo ai lo tangata. E toi titi a, e pa ai nei ai e toi titi atu tusa le whaososonga ma toftofonga. Ai ai launa e se senga tāu. Te le lapa. O le whaososonga e whaososo e sa tani na ia aua ne e whaia le mea le mana o ile atua. E whaososo e sa tani i le sua mali o le larolangi ina ia e leanga ai. Ina ia e pa uu atu ai le loloto leanga sala. E whaososo o i mea leanga.
Pe whaamata e mānei e le waai ma le whaalongo. Ai ngalo ia te tātou. Le ai e whano ai le ola ma le soifua. Tātou te le o le taunu unga le ta pena e Jesu Keriso. E nā fua ai o na maliu mai, na tuina mai e le tualo na alo ina ia. Tongi ola le lalolangi atoa ma tangata umala. Pe o le fina ngalo ma le whetalai ngā le atua. E le whaatua ai mai. Ai se ia o le whaalatanga ma le tala le lei le lalolangi atoa. O na whatau nuulo le o le mea o folfolaina. A o le test. Po le tofotofonga. E tofotofo la tātou e le atua. Hallelujah. Pe o le tala. A whai o whai atu le tua tu ulo wa ima. Ai alu la le mea le tauna alu te ngalue mai tau tua. E tofotofo ina e le atua oi. Pe ma whai ona e tu ualo wa inga e pele ia te oi. Ai alu e whai le fina ngalo le atua e seisi nuku e ese mai le mea na e ola ma soifua nei. E tofotofo e le atua oi. I se mea te alu e whai e manui ai seisi. Manui ai oe, manui ai loa inga, manui ai nisi o tangata. Ai le tofotofo ina, e le whai atu le atua. Alu e whai meni mea lali, mangula e lo iloa mai ngisi. Alu e ngā mai le mea la, manula e le iloa mai nisi ngā ka ua, au e ke popole. Ea, o le ese senga le na o le tofotofonga, ma le whaososonga. Leanga o le whaososonga o ngā ruenga lea sa tani o lo whai nei. O lo ta milo nei le lalolangi. Ina ia whaasese tangata uma. O tātou wa mai le tele o tangata, ua whanau le soifua ma mai mauro rātou ola, o le sese, ma le le o le rātou whaalong. Ia mai le ia e ala I whaososonga le ali o le lalang. O le atua, e le whaososoina o e le atua. Ia, o se toi whaopopol nā tātou mta upul nei tai au, taruai, Ia, la songa to ina e li fa. Ia, te fia fa hopa to a foi le fisili tina. Mai fisili. E fa tupu manatu. Ia o le upo le tu, o le mangigo ia. Ki kilo le fai kumo mo pa pe na ia o le tu spai. Tamo le fai tau le la ko fai ka o ko. Fa o so ina se tasi. Aua le fa pea. O fa o so ina a mai le atua. Awa e le mawhai o na wha o soina o le atua I me leanga. E le wha o so tu foi o ia I se tas. Wa aile ye, ko I ma vai le kuskusi mai le apusto. Pe wala ona ma whai atu. E le wha o soina e le atua ia sekamaka. Na kofo. Paua le o le mea sa kangi le fai. Fauso ia, fauso I mea leanga. O ia kikiro foi upu, ese upu. Ma kikiro fa pertania o le test ma le temptation. Ia pe ka vola le mini dictionary ma maua. Ai ma ko I mangi ngole le mau le te na ma fa so atu le ta ma ngai fiti ma ngai ke lu fiti e fa tu ku manatu mo ta to uma ke sia o le atu ai na ke le fa o so si le ngo le ku pa ia ora ka le fa ia le mele o le fa o so ia o le nga sala o le ngelu pa u ele o se angelu paia por pe o capilielu ma Micaele ma lua vai koru angelu le pode la o kamai nga kongi mai la o longa ngosa I lunga o Lucifero ai kongi mai la ko mai le tu spaia o le tarako o le dragon spiriki ele hua ia longa position desa I lunga la ai se ala nga leo fia mga o to be like God. Kau lore kau ia kongi mai lohi la rongi. O langa mera nga le fai. O langa mission nga le fai ngi I le la longi ngi. O le fa o so inga o kanga. Ia ma le fa se o kanga. O le atua ia o le atua pa ia. Ia kung foi fa ko le fia pa ia le tua le ke le kau I se pu pa pe. O na fa o so ina le ele atua o sis. Ile pe o le se singa le. Ia pe o se ma kari ku le.
mangai alo ko si le ko fa ka le maule ie so so nge kule nga pa ie atone le la ma fa matala tu ma fa so ie so so mi bere nga pa ie ya ortina ia ala fo ila ue fa jauma talo ia ma fa ma kini be ia upu ia ro ia pese ma ole kani kumana pa lo ya ortina mana ia tele sini ia le tu la das haleluya ia malo fa taino sunga toina ia afa peo se si tu langa fa fengo fie si la sila ya Yesu Cristo le di faol tofto foina ile mau angale ya tu le tu e si o tatu ainga mafuta mai le nei vai ngole taeao ma tatu kala no le morning breakfast po le malu taeao la fo se upu le tatu mali ila do fa fonga le nei taeao e ala la ma o nanga amata o le tatu por kala me le nei as ia malu ave fali loto mo finanga alo fa manga lo mai so male ato to ia ale talo le nei as anga le ya tu le tu fa tasi atu lo nanga ma o tau le atu no pele sa moa le ngata leo se tato ainga mafuta mai lunga le tato haleluya Facebook live ia lunga fo le YouTube ia le tu ai faiva ma tiuta o ngā luenga o whianga iai whanau fo ia o onga le nea tunu ma so se atunu le ngata leo whanau I malo longa so tato atunu ia wha manuia tele le atua manuia le nea so sa moa wha manuia atu le atua mafuta mai pe tato pokalame whanga solo I le nei tai au Pea mai tau le nei aso le tato whaungangana o le malo Israel. Ia, le laso. Ia, le laso te pena ele songa la wana le tō por songa whawhiangainga. Ia ti lau li lei. Ia mal whaltua ia mai loa. Ia manisa o tato pokalame whanga solo. Ia, awane e misia le tato o nanga le nei aso. Mawai pere whamalosi whaleanga. Ia ilo maota mo lo lawa. Ia anga le atu le atua. Whaftai tele tamā le nei aso. Whaftai lo whatasi mai. I lo mafutaina o le awonanga amata o lau porkalame le nei tae ia le atua ia te oe le viinga o le whatawaa ia te matou. Whamanuia so matou atunu pele o Samoa. Whamanuia au auna le atua lo matou tamai. O lo tala ina o lo whina ngalo. Tino ke riso mafuta mai. Ia au whamanianga lo matou atua. Whamanuia oe tamai le nei aso. Iu me umale manuia. Fo ile viinga ia te oe whamangalo mātou se mo mātou ang sal. I lo lava toto Yesu Keriso le li whaola ole ma wala au atuai. Amene ma amene. Ia, mana tuane si o tātou tunu pelo Samo I la o tō talo. Talo mo Samo atoa. Manui ai whaivo matiutio si o tātou tunu. Tō whāsau fu. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We are not be defeated anymore. Come on, let's sing with me. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Because Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and He won. We are not be defeated anymore. Okay, get ready. Let's sing. Weapons of the warfare. Weapons of the warfare are not, hallelujah, carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Hallelujah. Ore tau olo tatu tau e ni. Ai tau ore tau sa. Ore ni ulanga. Ili fa aditino. Ai fa ale mama. E pe yo no moni mau ore tu spa ye. E au no tatu ofu atoto. Po ofu tau mai le tu. Come on, let's sing with me. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Mato teleto e fire inai. Yesu Keriso ole alole tua.
taule taua ole manu malo mato te le to fire in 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 Yesu keriso ole alole tua taule taua ole manu malo mato te le to fire in a upenga ole taua ele faaletino ai mata utia ile mana ole tua pe a e tau ile pelu ole nganga olo maua lunga ele betia a upenga ole taua ele faaletino ai mata utia ile mana ole tua a e tau ile pelu ole nganga olo maua lunga ele betia